mengisi pengajian ayah. Ya. Mandum. Mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Yang kita muliakan ayahanda rohani geutanyoe selaku imam besar Barisan Muda Umat dan Wanita Peduli Umat yang sebentar lagi insya Allah dalam perjalanan akan memasuki arena penyerahan rumah layak huni BMU WTU 043. Yang kami muliakan segenap mandum gurée-gurée kamoe yang ka berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe, baik daripada Bapak Camat, ureuëng syik kamoe nyang na di Simpang Mamplam, Teungku Imum Mukim, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, dan para anggota guru-guru kita bersama daripada pihak MPU, dan juga ikut hadir Muspika Plus Kecamatan Simpang Mamplam pada hari ini. Kami banyak-banyak mengucap terima kasih dengan kalimat walhamdulillah wa syukrulillah di atas dukungan moral yang telah ayah-ayah berikan semangat kepada kamoe. Kemudian, takzim penghormatan kepada gurée geutanyoe bersama. Yang pertama, Teungku Raja Imum Syik yang juga ikut hadir. Selanjutnya, Abati di Simpang Mamplam, ataupun lagée nyang neupeugah lé Teungku Mukim bunoe, Teungku Bayu yang akrab geutanyoe sapa, beliau adalah Muhtasyar BMU Simpang Mamplam. Selanjutnya, kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum yang lain yang juga ikut mendampingi pergerakan BMU, WPU dari awal mula hingga dengan uroe nyoe. Semoga perjalanan nyoe diridhai lé Allah. Untuk ke depan, lebih banyak kita bisa berbuat dengan dukungan bersama, doa bersama, usaha bersama. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum kru BMU pusat yang dari awal proses penggalangan dana untuk turun ke lokasi, selanjutnya dengan penggalangan dana yang telah para relawan, para pejuang-pejuang kebajikan yang sudah sangat merasa lelah walaupun mereka tidak pernah mengakui kelelahan yang beliau rasakan, tetapi raut wajah yang geutanyoe kalon nampak bagaimana susahnya menjalani program yang sedang kita jalani. Semoga Allah akan terus memberikan maunah rahmah kepada geutanyoe banmandum. Istimewanya kepada Teungku Zainuddin selaku Sekjen BMU. Seringkali beliau menempuh perjalanan yang jauh, walaupun dengan keadaan sangat terbatas. Na nyang pernah ngon RBT geujak. Makanya, yang paling besar pekerjaan dalam BMU adalah sekjen. Karena tanpa geutreun geuhnyan u lokasi, lôn pribadi hana bisa bergerak, karena BMU mesti mengikuti satu arahan, yaitu arahan daripada ayahanda geutanyoe bersama. Kamoe nyoe cuman mengangguk, meunyoe na asyik lé ayah, karena pandangan batin nyang na bak ayah leubeh luwah dibandingkan dengan geutanyoe. Makanya ayah watée kamoe bi laporan, sering that na teumanyong, Teungku Jack ka lheueh geutrön u lokasi, ka lheueh geutrön u lapangan, ci tanyong bak Teungku Jack pakiban. Hingga poh 3 malam, Teungku Jack neujak preh lôn. Watée lôn woe kadang teulat-teulat, lôn kalon ka na gobnyan i dayah untuk geujak peuék laporan. Semoga putra yang beliau lakukan menjadi amal kebaikan, baik di dunia ataupun di akhirat, dan juga kepada Pak Murtala, Bang Fitriadi. Andai kata watée lôn kalon kadang-kadang nyoe hai treb-treb sigoe, watée ka treb-treb lôn kheun, lôn lakée lé meu'ah. Lôn deuet geuh lé ureuëng nyan. Hai lôn pih bék geudeuet lé ureuëng laén. Maka nyan deuet nyan bukan kasar, tetapi dalam BMU kalau bukan dengan setengah ala militer mungkin tak akan jalan. BMU nyoe geutanyoe cuman menjalani instruksi. Yang pertama instruksi agama, syariat, dan selanjutnya na instruksi melalui imam tarekah. Artinya para alim-alim ulama, gurée-gurée geutanyoe banmandum. Maka lôn atas nama ketua BMU banyak-banyak berterima kasih kepada mandum pengurus yang ka bekerja keras, Teungku Sekjen BMU Pusat, oleh nyan Pak Murtala selaku yang bertanggung jawab terhadap pembangunan, Bang Fitriadi, yang memang uroe-uroe malam hana gadôh-gadôh polpen bak jaroe nyoe, sehingga kesibukan yang benar-benar sibuk terkadang-kadang terkendala untuk neuseumike kebutuhan pribadi, bahkan keluarga. Hanya Allah yang lebih tahu apa yang ada dalam hati geutanyoe banmandum. Semoga Allah beuneujaga geutanyoe, beuneupeumudah urusan geutanyoe dan urusan umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Selanjutnya, terima kasih kepada Teungku Haji Marsudi beserta rombongan. Beliau adalah tamu kehormatan daripada BMU yang langsung neuwoe dari Jakarta. Alhamdulillah, saboh dua lhée boh rumoh nyang ka ikut neuhadirkan, jak saksikan bersama. Lôn peugah watée nyan, watée lôn di Jakarta, Teungku Haji woe, óh watée ka trok bak acara penyerahan rumoh, neuwoe siat. Neupakat ngon-ngon, bék sang-sang fiktif BMU nyoe. Makanya, neukeubah kegiatan ureuëng nyoe idéh di Jakarta, dan dalam dua lhée uroe nyang ka u likot, na meutamah rombongan dan nyoe ka geubalek karena kegiatan nyang laén. Maka di ateueh kehadiran ureuëng droen banmandum, ini merupakan jaminan, surat jaminan bagi kamoe di Aceh nyang kamoe titip bak ureuëng droeneuh rekom untuk neupuwoe beurita keudéh u Jakarta, nyang bahwa BMU nyan na dan pergerakan tameudoa harus benar-benar nyata. Dan semoga saudara-saudara geutanyoe di mana pun berada, baik WPU yang ada di Malaysia dan WPU yang ada di Aceh, BMU yang ada di Aceh, BMU yang ada di Pulau Jawa, BMU yang ada di Semenanjung Nusantara, yang ka ikut membuka mata pikiran, bahkan harta, nyoe kamoe banyak-banyak mengucap terima kasih. Dan alhamdulillah, nibak minggu-minggu nyoe, nyoe sebagai laporan kamoe ke masyarakat, walaupun ureuëng nyan hana geuyue lapor, karena meuseudeukah nyoe hana geubi meupeugah-peugah, meunyoe ka tapeugah goe, nan mantong dakwah angku kiban tayiem. Na ureuëng peugah, awak BMU na peugah rumoh tiplek, tipek, rata sagoe koran. Maya awak laén pih tan. Jadi meunyoe hana tatipek-tipek, hana tatuléh-tuléh, hana soe teupeue. Nan mantong dakwah, kiban tapeugah haba lam seupôt. Nan mantong putra nan ni menyampaikan amar makruf nahi mungkar, kiban cara tasah. Ka hana mungkin. Meunyoe tapeugah haba lam seupôt, teuka ipeugah aliran sesat, gadôh manyét teulom. Le that hai Teungku, nyang kubri buet uroe nyoe, meunurot hemat nyang ka takalon, tak perlulah banyak-banyak memberi pendapat ataupun memberi suara sumbang. Kamoe BMU kon peureulée suara sumbang. Meunyoe suara sumbang ka leubeh. Nyang kamoe preh uroe nyoe adalah sumbangan, kon suara sumbang. Makanya kepada siapa pun, tolong periksa. Bék ngon óh watée tamarit lé geutanyoe, ureuëng-ureuëng laén teungku meuli leumoh bak dipeugét keureuja. Makanya, dalam dua lhée uroe nyoe, dalam minggu nyoe, na rekan geutanyoe nyang tinggai di Uni Emirat Arab, dan ureuëng nyan alhamdulillah uroe nyoe juga ka bergabung, ingin memberikan sedikit yang beliau titip pada beliau-beliau. Terima kasih, wahai para hamba Allah, umat Nabi Muhammad, di mana pun berada, baik kita orang Aceh ataupun suku yang lain yang bukan orang Aceh, karena Islam bukan untuk satu suku, perintah Allah untuk saling membantu bukan antar sesama keluarga, tetapi yang diperintahkan adalah untuk segenap kalangan umat Muhammad di mana pun mereka berada. Maka nibak uroe nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Abati bunoe, BMU nyoe hana geuteurimong proposal. Pakon? Karena BMU kon péng nyang taplot, tapi tahue céléng. Teumasok nyoe uroe nyoe, nyoe ka lheueh meuhue céléng. Kalau nyoe ureuëng dit tapi péng le. Ha, ramé that hana, tapi insya Allah le péng. Pakon? Na Pak Camat, na Mukim, na Bapak Kapolsek, na Danramil, óh lheueh nyan na Teungku Keuchik, na Tuha Peuet, na Tuha Lapan. Bék tacok gaji sibuleuen sapo, dum péng. Na muphom bék cok gaji sibuleuen sapo? Keureuja teutap, tapi péng jok keu BMU. Ha? Tateken kontrak ureuëng pun masalah. Hana hai. Pakon droe peugah lagée meunan? Meunoe. Karena dalam padum-padum buleuen nyoe, lagée neupeugah lé gurée geutanyoe Abati, sudah banyak kelompok-kelompok kecil yang mulai bangun. Artinya menggalang kekuatan, termasuk anggota Polres Bireuen dan daripada saudara-saudara geutanyoe daripada Makodim Bireuen. Ureuëng nyan juga uroe nyoe neumeukoh-koh gaji secara sukarela. Artinya, watée setiap bulan nyang ka lôn deungoe langsung ureuëng nyang berbuat peugah, ureuëng nyan geuinfak gaji sibuleuen 50 ribée keu rumoh layak huni kepada siapa yang membutuhkan nyang na dalam Kabupaten Bireuen. Maka kepada mandum abang-abang yang memang ka berbuat, teruslah berjalan, karena kita tak tahu kapan Allah meridai perjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe. Maka daripada kegiatan-kegiatan nyang tangieng bak abang-abang tanyoe, bak instansi nyang ka rayeuk-rayeuk, kita bisa belajar. Meunyoe teukeudi lagée laporan bunoe geupeugah lé Teungku Mukim geuyue jak beutrok keudeh Ulée Kareueng. Nyoe nyang ka tadong Teungku Mukim kon ék Ulée Kareueng, ka trok binéh pasi. Tinggai ék katée. Hana teupat meudong piléh. Dan di ateueh seumangat nyang ka na, meunyoe andai kata taneuk peubuet, i kamoe BMU nyoe neupeugah lé ayah geuyue peuleumah cara sagai. Ha? Cara sagai tapeuleumah. Berarti meunoe cara peugét rumoh, meunoe cara tabantu ureuëng gasien, meunoe cara tabantu fakir miskin. Meunyoe dalam gampông tameuripée-ripée breueh, seugeunggam lagée nek teubloe peusawat jameun, hai peue meurumoh, peusawat ék geubloe ngon breueh saboh reugam. Man hai tem teubiet breueh ngon boh manok, karena ka brat that kriet ngu. Boh manok kom ureuëng mantong geukeubah, han geumeuseudeukah keu ceurapée. Mangkan brat kah. Dan nyoe persoalan nyoe meunyoe terus geutanyoe tabiarkan, akan ada ganjalan-ganjalan besar, akan ada hal-hal yang hana geutanyoe inginkan sebagaimana yang telah terjadi. Maka misi BMU hanya untuk mengajak siapa yang mau, yang gohlom tem, tanyoe hana pakat meubungéh-bungéh. Tajak ju ilée bacut-bacut, ayah sering neupeugah, dalam BMU nyoe pakat ureuëng, peureuséh ureuëng asah batée encien. Ureuëng asah batée encien watée geutrön lam krueng kon encien ju ka lheueh meuikat-ikat lam krueng nyan. Batée itam nyang meulabô ngon tanoh, lagée ureuëng jak mita batée putra nan jak mita batée encien di Bugeng. Ho nyak saleh ka? Na awak Bugeng ubat. Ha, ba ka taleh? Ha, ka deungoe nyang watèe kupeugah. Ha. Jadi, 'oh watèe tangieng, ureueng nyan tanoh geupuwoe, geurhah, geuasah, nyang teuh jeuet keu warna, geucok, geuikat keu euncien. Nyang memang han jeuet keu batèe euncien bèk taböh, takubah ikeue rumoh, watèe ujeuen lagèe lawét nyoe, jeuet tapeuduek bak seurayueng. Oh, teukeudi meunyoe memang han jeuet tueng, karena rayeuk-rayeuk tacok, takubah ilèe bak sagoe rumoh. Soe tu'oh ukeue na pèng jeuet tapeugöt rumoh. Nyang taneuk peugah putra, tidak ada yang sia-sia daripada ciptaan Allah. Maka dalam BMU geutanyoe terus mengajak kepada gurèe-gurèe banmandum terus taajak. Bahkan i kamoe dari BMU pusat, watèe na laporan ureueng lakèe rumoh, na ureueng jok laporan bak kamoe nyang bahwa na ureueng nyang payah tabantu, nyan i kamoe meutreun ilèe meujak meureumpok ngon keuchik. Kamoe treun ilèe, kamoe jak meureumpok deungon peurangkat gampông. Keupeue tujuan? Kamoe lakèe tulông. Nyang peurtama beuna peungurus di gampông, hana mungken teungku nyoe alah i Tambu. I Teungku Jek pih inoe gampông geuh. Asèe gak jeungeuk-jeungeuk keudroe. Asèe neupeugah haba deungon utôh. Dan dalam BMU nyoe tameupeutrok-peutrok beuna bantuan keupada ureueng nyang membutuhkan, teumasok bak utôh tasarat. Nyoe lagèe nyoe beuntuk rumoh, meunyoe neukeurija bak ureueng laén padum pèng, geupeugah 10 juta, nyang na pèng bak BMU 7 juta neutem han, meunyoe hana kamoe gotong royong. Artinya di utôh pih ka geumeuseudeukah. Nyang peureulèe beuna peungurus dalam gampông, seuréng geumeunyoe na lôn treun lôn nyan lôn duek ilèe ngon keuchik, ngon Teungku Imum, ngon mandum peurangkat desa, teumasok keutua peumuda, jajaran peumuda, lôn lakèe bantu. Aneuk muda beuitem treun rata rumoh deungon izin keuchik, deungon izin peurangkat keu geujak peusapat breueh seugeunggam. Karena rumoh nyang na di keudè Tambue nyoe kon rumoh ureueng di Jeunieb. Memang i Tambue inoe iduek. Saudara geutanyoe lagèe geupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe. Di mana-mana geutanyoe saudara, jangankan untuk di Tambue, adak pat laén syedara cit, apalagi di Tambue nyang memang jiran. Meunyoe dalam BMU nyoe hana peugah Bireuen, hana peugah Jeunieb, hana peugah Peulimbang, hana peugah Lhok, hana peugah Pidie. Karena BMU nyang tacok surat izin notaris, nyang tacok daripada izin Kementerian Hukum dan HAM, kita bisa bekerja di mana-mana. Artinya, di mana ada anggota yang mau berbuat untuk kebaikan. Kamoe pakat aneuk muda beuitem secara sukarela. Ureueng nyang na bak u neujok bak u sibak. Lagèe cara ureueng jameun. Cara nek teuh, hana nyoe hana tuwoe teuh keu seujarah nyan. Teuma hana tateu'oh lé peubuet. Pakon, watèe taneuk peubuet han sép ngon. Maka dalam BMU nyoe tameupakat-pakat, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Coba kita bangkit, kita pasti bisa. Bak BMU trok bak tingkat tabloe tanoh, Teungku. Teumasok na saboh rumoh nyang akan taneuk peugöt, tapi nyoe pèng gohlom na. Na aneuk yatim di Krueng Seumideuen. Keumukiman Krueng Seumideuen Pidie. 2 thon siteungoh ngon tanoh. Umu nyoe ét ngon tanoh. Tinggai ngon mak, geuduek bak rangkang, leubeh brok bak nyoe, syedara meutuwah. Maka pada hari ini, saya berterima kasih atas nama pribadi dan kami berterima kasih di ateueh Cut Kak nyang droen mampu neupeutheun udeb sampai ngon minét nyoe droen gohlom teupeungaruh untuk berbuat jahat. Teutapi meunyoe treb-treb hana soe peulaku, Teungku, nyoe lagèe nyang ka ta-eu uroe nyoe. Meunyoe aneuk yatim ngon fakir miskin hana teutangani, 'oh watèe teujadi keujanggalan dalam ranah hukum agama dan hukum negara, nyoe nyang disalahkan siapa? Nyoe tajaweueb, Teungku. Nyoe lah hana gak mé sabe. Oh, neukak, bèk neuba-ba kana rumoh ho. Meunyoe kuteupeue nyoe lôn drop droen. Tameudoa bubèk. Lagèe gob nyang ka brôk akai, hai rumoh direh lôn, lôn tamong u dalam. Meusigoe ngon rhot ujeuen, rhot ie mata teuh. Beukah, Teungku, nyan tampông hana rupa jih. Beureukat nyoe inoe na ih. Nyoe empat rumoh. Inilah rumah umat Nabi Muhammad. Meunyoe na Rasulullah geuklik, Teungku. Meunyoe dub noe rumoh tanyong han mantong maté até, berarti hana lé até tanyoe manusia ureueng. Nyoe pane rumoh nyoe, kon weue kaméng. Weue kaméng ureueng nyang na péng meucut. Kon weue kaméng ureueng kaya. Neutamong dalam cit ateueh tanoh geuéh. Kiban peurasaan aneuk manyak nyoe beureukat. Oh, watèe ujeuen lagèe nyoe hai teuh ho muplueng. Maka kepada saudara-saudara di mana pun berada nyang ka geubri kemudahan harta lé Allah, geubri mudah rezeki, tolong berbagilah. Nyang na pikeran jok pikeran, nyang na teunaga tajok teunaga, bacut-bacut sapo. Insya Allah jeuet teuh. Nyoe uroe nyoe BMU sit baru lahé biasa peugah lé ayah. Tapi alhamdulillah nyoe ka 52 boh rumoh taneuk ci peugöt. Nyoe teumasok teungoh tagalang dana keu rumoh 52, lumbôi 52. Nyoe nyang ka lheueh 43. Dan na nyang teungoh tapeugöt gohlom tajok, teumasok na rumoh nyang ka lheueh nyang pat di Matang Nibong, aneuk yatim tinggai bak dayah lôn. Alah rhot lam dayah aneuk meutuwah, aneuk miet mantong teungoh. Hireuen lôn ilôn keu jih, ka 3 thon jak beuet hana iwoe-woe rumoh. Lôn pike jeuet mon that, bak saboh uroe lôn tanyong, "Ikah nyak hana kawoe-woe gampông keuh? Pai gampông keuh?" "Di Matang Nibong, Abiya." "Mah hana kawoe-woe rumoh?" Ngon ié mata ijaweueb, "Lôn, Abiya, hana rumoh. Watèe meuninggai ayah lôn gohlom teumpat geupeugöt rumoh. Mak lôn ka geumeukeuluwarga deungon ureueng nyang laén. Padub droe keu rumoh?" Peuet geupeugah. Teumasok adék nyang paleng ubit ubé nyoe. Rupa jih hana iwoe u gampông, padahai gampông toe ngon dayah hana rumoh iho iwoe. Maka watèe nyan, watèe lôn di Jakarta, lôn peugah bak ureueng nyoe ceurita nyan. Maka geumujok-jok péng lé ureueng nyoe dalam pengajian-pengajian bacut-bacut sapo. Alhamdulillah, rumoh nyan juga ka lheueh. Kalau seandainya nyoe aneuk yatim nyoe hana tapeubeuet, hana talindungi, hana tabi keuhidupan, tapike lé geutanyoe ramé-ramé, singoh watèe brôk akai, lagèe keujadian nyang ka tangieng uroe nyoe, ipeubuet keujahatan, siapa yang bertanggung jawab? Allah Taala geupeutanggong jaweueb ata nyoe mandum bak ureueng nyang peureunah udép dalam donya nyoe. Ka han tapatéh, hana trép lé teungku kiamat. Siat treuk sagai ka kiamat. Nyoe uroe nyoe ka imulai tham hanjeuet jak tawaf, hanjeuet jak u Meukah. Alasan ya kepada virus corona. Terserah alasan itu apa. Yang jelas Nabi pernah membicarakan, kalau di Mekah, kalau Ka'bah sudah tidak ada lagi yang mentawaf, tidak ada lagi orang yang tawaf Ka'bah, maka bumi tak akan berputar, bumi akan berhenti, matahari akan berhenti, dan dia akan terbit daripada pihak barat. Hana meugisa donya karena hana ureueng tawaf. Peue hikmah nyang hana deuh taeu ngon sabab ureueng tawaf-tawaf di Mekah? Allah Taala geupeuseubab meugisa donya, berarti na keuhidupan, mata uroe mantong ilingka lagèe biasa, bumoe ilingka lagèe biasa, udara mantong keuluar lagèe biasa, seulama orang meramaikan tawafnya. Hai meunyoe tawaf beutôi, ureueng umrah beutôi, seb rukon, nyoe geupeubuet lillahi taala. Ha, hai na cit, ha, ureueng nyang kon geujak tawaf. Geujak eu-eu bintéh Ka'bah nyan na cit. Berarti nyan kon tawaf na. Hikmah daripada ibadat-ibadat nyan panyang umu donya. Cuman uroe nyoe ka geuneuk seutôp lé Allah, ka ipeugöt pengumuman lé Raja Arab Saudi. Setahun. Untuk setahun ke depan. Walaupun nyoe uroe nyoe mantong kontra, mantong le that permohonan. Iseutôp ureueng han ibi jak umrah. Nyoe ka haji ukeue hana tanoh. Nyang jeulaih watèe geuneuk seutôp lé Allah Taala ka lagèe nyoe cit lagèe Allah Taala peutreun ujeuen. Jeuet reudôk, jeuet hana reudôk. Nyang peunteng keujadian nyan Allah Taala ka neutu'oh keu droeneuh. Ma qadir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Mandum teungku na seubab. Maka, nyoe geutanyoe nyang ka tangieng uroe nyoe, lagèe nyoe cara jih. Teukeudi meunyoe na rumoh laén nyang payah tapeugöt aléh na, meunyoe i Tambun nyoe peue tapeugah teungku, lampôh kôb luwah-luwah. Teutangieng pakon hana geupula sapeue, aléh hana ié, aléh peue, aléh kareueng nyang miyueb, nyan pih hana soe teupeue. Nyan paih keue nyoe ubé na lampôh. Ilôn barokon teuh lewat-lewat kutanyong, tapi sapeue lampôh ngon raya-raya, peue han geudong lé, peue han geupeugah surat ibah lé. Nyan po ipai, inoe gampông kupa. Ataupun ka meuninggai lam tsunami nyan, ho. Mantong ku. Uroe nyoe tanyoe ureueng Islam ka dipeubeuo lé gob. Kita kalah, kalah dalam berbuat. Bukan satu langkah, bahkan tiga langkah. Tiga langkah lebih cepat geutanyoe. Di saat geutanyoe mantong tapakèk pikeran, pikeran ureueng Aceh maté buet seunoh uroe nyoe. Barokon ureueng Aceh ikeue, uroe nyoe ureueng Aceh ka tinggai likot. Kenapa? Dia memisahkan Islam dengan masyarakatnya. Dia memisahkan masyarakat Islam dengan para ulamanya. Hana lé pembimbing geutanyoe. Andai kata na pembimbing, han tatem lé meurunoe. Nyoe juga persoalan watèe nyan. Nyoe uroe nyoe teungoh perang ekonomi. Perang ideologi ka lewat. Geutanyoe uroe nyoe teungoh taseumike kiban cara tapeuglah nasib. Beuneung ideologi gohlom glah bak meucuet, meuhadapi geutanyoe uroe nyoe adalah ekonomi. Sedangkan kafé sabe-sabe leupah ukeue. Dulu mereka berpikir bagaimana cara untuk menghentikan perjuangan pergerakan orang Islam. Maka mereka ciptakan media. Ipeugöt api, ipeugöt nyoe, ipeugöt jih. Nyan ngon utak ai seumeugöt. Iseumiké kiban cara. Lheueh ipeugöt ho ipeubloe, ipeubloe keu ureueng Islam. Itanyoe ureueng Islam peubloe bak-bak u, yak bloe HP. Óh lheueh nyan dalam HP pih kon ata droe teuh. Ata gob lom tapakèk. Mereka lebih duluan melangkah. Awaknyan kali seumiké kiban cara. Nyoe kon lé masa prang ideologi. Ka prang ekonomi. Mereka ingin menguasai ureueng Islam, baik kehidupan, mental, moral, bahkan ekonomi. Makanya uroe nyoe, tanyoe ureueng Islam nyoe bèk ngeut. Kalau tapeugah-peugah kafé brôk akai, hai kafé bak ma ikon paléh jih. Ma-ma ipaléh. Nan mantong kafé. Bèk dak seumiké lé geutanyoe tanyan. Kalau kita benci terhadap mereka, bagaimana kita menyelamatkan pribadi dan keluarga dan masyarakat? Meunyoe tateupeue kafé nyan memang diprogram untuk dipoh geutanyoe, ngon peue tapeutheun droe teuh? Kon nyoe persoalan. Jangan kita benci terhadap kegelapan, tetapi kita malas membawa cahaya. Keu lam seupôt meusidroe ureueng hana galak duek, Teungku. Nyoe meuseue gasien lagèe nyoe, na galak di tanyoe gasien? Han. Karena gasien nyan berbahaya. Yang lebih berbahaya, gasien iman, gasien Islam, gasien ilmiah. Nyoe brat berbahaya. Maka di saat geutanyoe nyoe selalu kalah, akhirnya geutanyoe ureueng Islam putôh asa. Tapeugah treuk kafé keudéh ipoh ureueng Islam, gadoh meunoe, gadoh meudéh. Ureueng Islam uroe nyoe ramé, tetapi kekuatan hana. Pakon hana? Mandum hubbud dunia. Watèe geutanyoe terlalu cinta keu dunia, maka kita melupakan kematian, bahkan takut terhadap kematian. Nyoe ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Itanyoe Nabi ka lheueh neupeugah, tetapi hana pertimbangan. Gadoh tapeugah pulan, gadoh tapeugah puléh. Hai na ureueng geukheun, alah tapreh bak saboh sagoe singoh. Meunyoe ka itreun keunoe nanggroe geutanyoe taprang. Teungku, han ék tamuprang. Han ék, bèk nak peugah. Kon pura-pura prang. Watèe prang, iteubiet aneuk beudé keunong bak badan, maté, Teungku. Watèe maté kiban hi. Ha, payah geulon tenda. Tinggai nan teuh. Meusoe-soe ureueng teuh muprang. Maka kalau kita benci terhadap kemiskinan, mari uroe nyoe cok sikap, bèk lé tameudawa. Bèk na peusalah, bèk lé tapeusalah ureueng nyoe, bèk lé tapeusalah ureueng jih. Masing-masing berbuatlah untuk kebaikan. Lé pemerintah na cara droe untuk melindungi rakyat. Itanyoe masyarakat, sesama masyarakat juga lé geutanyoe punya kekuatan. Bahkan lebih rayeuk kekuatan masyarakat dibandingkan kekuatan pemerintah. Cit ayong Bapak Camat. Meunoe meuleueh geupeugah. Dalam saboh gampông, péng ratusan juta nyang jeuet geupeugöt dua boh rumoh, nyan meunyoe na. Mak meunyoe tapreh, Teungku.